Ecuador, un país coronado por las cordilleras andinas, donde el folclore y el espíritu latinoamericano iluminan todos los rincones de esta tierra. En nuestro viaje iberoamericano, Ecuador nos ofrece un sinfín de riquezas culturales, y el día de hoy, José Tipán nos relata la importancia de conservar las lenguas originarias para un mejor porvenir. Quichua, chibuleo runami kani, ñuka quichua shimita rimani. Promover la enseñanza de las lenguas maternas porque guardan historia, tradiciones, cultura y la identidad. Las lenguas maternas representan la herencia de nuestras abuelas y abuelos. Es la principal forma de interacción con nuestra Pachamama. Nuestra obligación es cuidarlas, porque cuando una lengua materna desaparece, ese conocimiento milenario también desaparece. Es decir, la vida, leyendas, canciones, mitos, medicina, gastronomía, incluidos valores. Es por ello que la riqueza lingüística de los pueblos y nacionalidades originarios debe ser considerado un patrimonio cultural e intelectual que nunca debe perderse. La parte primordial en el fortalecimiento de nuestra lengua materna inicia desde nuestras comunidades y de manera especial desde nuestras familias, el ayllu. Los padres y madres debemos hablar con nuestros hijos en nuestra lengua materna. Esto contribuirá a que la lengua se mantenga y a su vez se le transmita de generación en generación. Tomemos en cuenta que cuando transmitimos nuestra lengua materna, también estamos transmitiendo todo el conocimiento andino amazónico, es decir, nuestra cosmovisión. Otro actor importante en el proceso de fortalecimiento de la lengua materna son las escuelas comunitarias interculturales bilingües, en la que deben iniciar la alfabetización en lenguas de las nacionalidades originarias. Además, los conocimientos universales deberían ser transmitidos en las diferentes lenguas de los pueblos y nacionalidades. De igual forma, es necesario que aparte de enseñar la lengua materna, los abuelos, las abuelas participen en el proceso de enseñanza de la cosmovisión andina, que encierra las historias, leyendas, canciones, mitos, medicina, gastronomía, valores, y así fortalecer y desarrollar la lengua de los pueblos originarios. Sinchi sinchi, rimashpa, ñukanchik shimita, kawsayta, wiñachina kanchik. Iberoamérica es orgullo lingüístico.